Ken midang toh kicheng lou ahi. Pathen hou ahile hintin ahi dan hai tante. Pathen sanga chu mihem hi thupi ahi e. Worship sanga chu humanity hi nasa ahi e. Hello, sopite ho. Keima Pastor Hoihkhomem Lunkim Allahabad a pan kahi. Achesa date 15 April 2025 ni a kachanu Neopi Chongloi Hyderabad na jinei dia kilhahna a thu kana seina a chun, akale lam tah in viral ahung hitan, hijeh chun, hiche chu clarification kahin, hiche mangcha ahi, clarification kahin bol ahi e. A viral video chu hi ahile Pathen sangin mihem aloupi e, akiti. Mi tamtah in comment in bol in, ei gaosap loi, ei le ei phoh loi, ei house loi, tampi aum in. Ahinla, abang mi tampi mama chun, aloi ei hechen mi ho chun, katikei cha in, eihin dong uvin, kahin chen in, chukit teng le, kangchal a kasei ahi jeh chun, kiging man lou hel a kadindoh a kasei ahi jeh chun, kei hin hou kiti, religion kiti hi mihem sanga neo jo ahi, mihem hi religion sanga len jo ahi e, ipi hi tah tah, ipi hou hi tah tah, mihem hi thupi ahi e, Pathen semsa chi ahi ve, tina kasei ahi e. Hijeh chun, hiche chu Pathen in eingaidam intin, chuteng le nangho in jong eina hethem uvin kahung sei e. Chukit teng le, kei jong midang toh kicheng kahi jeh a chu, igal lai uva chu, mi tampi, midang toh kicheng numei ho, kinumei ho in, mi tampi kana kithopi, kakithopi man u ahi, keima tah in jong, kakhol a um hihen lang, chukit teng le, sum le pai hihen lang kaloipa jong, muntina, kum 10 jen jen saving kabol paisa jouse hi apu a, inam mite genthei lai tah a, ei saving bol ngai poi e, gentheina kithopi ding ahi e, ati a, ama tah voluntary a ana che a, von ho hihen lang, neh le chah hihen lang, lupna hi, ipi hijongle aga hop ahi e. Chukit teng le, hiche tobang a chu, kaloipa in, kei eingailut banga kanam mite angailut jeh a chu, midang ho jong, ama angailut tobang uva chu, anam mite angailut ahi ti hi kahin sei ahi, chujeh a chu ken pha kasah ahi e. Chuti a, iti mong mong a hile pasal ho jong midang tampi in kichenpi chu la. Chuteng le, chujeh a chu numei hon jong, kadei dei toh kakichenna diu right kanei uvin. Hichu, idei dei toh kakichen ahi e. Mi personal life a chu ipi asei ding chu kadei poi. Kit teng le, Trulop Theological Seminary ahung kihal a hi, kaloipa hin, chapang ho, asim ban ho chu koudoh in lang chilanga chaisah hite ana ti ahi. Chujeh a chu, ahinla Trulop chapang ho chu mi thum bou hung uvin, adang ho mi 25 chu mun chom chom a kona akipat ding, chuteng le, Kangpokpi College a pat a hung ho, Churachandpur langa um ho, ahung lou talou ho ahiuve. Hiche chu, nam ngailutna le, chuteng le chapang ho khankho ngailutna a bol hon ahi. Tuchan geiya hi achai lou lai, mi kum 3 lang chai lou lai, mi tampi um nalai ahi. Chukit teng le, mass media khang ahitan, lungset tah in mass media mang hon, phatecha iman diu pha e. Hiti a hi mi thusei thikhel lai lai ho, upload le le na ding chu phatchomna um poi, chuteng le khantouna jong ahipoi. Chuteng le, kingailutna jong lhasam thei ahi. Chukit teng le, hijeh chun, hitobanga YouTube mang ho, chuteng le, mass media mang ho jouse chingthei tah a iman, igal lai tah uva hi, chingthei tah a iman uva, kitosot tona le, kihona a iman